Nā, ko tā tātou manuhiri rangatira i tēnei rā nei ko te kaiārahi takirua i te Pāti Māori a Rāwiri Waititi. E te rangatira, tēnā koe, e mihi ana. Āe, kia ora Scotty, kia ora tātou. E hoa, i rongo au i a koe e kōrero ana i te pūrongo a Roihana ko ngā whakaaetanga whakahono ā-rohe nei i te whakaōkawa nei i te whai wāhitanga o te Māori ki ngā whakatau a ngā kaunihera mō te taiao, mea rawa ake e hoa, i ētahi whakarerekētanga miniti whakamutunga nei ki te pire e whakahou ana i te ture whakahaere rawa, kua kore ērā whakaaetanga. Ō whakaaro? Āe, ā, ko ōku whakaaro mō tēnei kaupapa, e, te turakitanga a te kāwanatanga ki nā honohonotanga ki waenganui i a iwi me ngā kaunihera, āe, he, he kōheriheri anō tō, tō tēnei kāwanatanga ki ngā mahi ka roa nei a tātou iwi e mahi ana, ā, ki ō rātou rohe ake. Ko, anei kei, kei te mate. Ā, tāua nei, ā, e, e Scotty, he, he pepeha tō tāua. And koina hoki te, te kaup, te, te raurau nui ka tarea e te iwi Māori te haria ki te tēpu, ā, ki te, ki te āta, āta tiaki, ā, ki te āka, āta wherawhera me pēhea rā te tiaki wērā tūāhuatanga. Ki te, ki te kīia mai koe, ko Ngongotaha te maunga, ana, ko Rotorua te, te roto, te moana, he ta, he whakapapa kei roto i tērā tūāhuatanga. I tēnei turakitanga a te kāwanatanga, Kua, kua, kua motuhia tēnā here. Kua, e ta, ko Takerehāia te waka, ko Takerehāia te waka, and kāre he rangitāhuahua mō te whakatikatika. Ko tae noa te whaka, te, te rangitāhuahua kei mua i a tātou, me pōti tēnei kāwanatanga ki waho, kia tare anō ki tātou te whakatikatika i ngā honohonotanga ki waenganui i ngā, i a, i a, i te iwi Māori me te Karauna. Ko te mate kē o tēnei kāwanatanga ka roa nei e, e whakaparahako nei i te Māori, ā, i te Tiriti o Waitangi me ō tātou here ki te pepeha ka roa nei tātou e pepehatia ai. Pai tō tiki atu i tēnei mea i te pepeha e te rangatira hei whakatauira atu nō neherā ō tātou hononga, nō nanahi noa iho nei nā hononga o te kāwanatanga. Engari e kōrero hononga ana tāua i te whare pāremata inanahi, ka rere ngā pātai i a koe ki te Pirimia tonu. Kei te pēhea te whanaungatanga ki waenganui i te Karauna me te Māori e te Pirimia? I ai, e ai ki ō whakaaro, e, e te Pirimia, pēhea nei te pakari o te hononga i waenganui i te Māori me te Karauna i tēnei wā nei? E te rangatira, he aha āna whakautu ki ō pātai pērā ki a ia? Kāre e whakautu. Ko a ia kei te kanikani i, i te pātai i pātai ia e, e Awahou i Tairihi. E, ko te mate kē, ko tēnei kāwanatanga i roto i te toru tau, ā, ōna whakaparahakotanga ki ngā tini āhuatanga katoa, ka roa nei a tātou tīpuna, ā, ka roa nei o tātou, tō tātou iwi Māori e, e, e mahi nei kia, kia kaha anō hoki te, me, me pēhea rā taku kōrero, te, te ārahi i te, i te iwi Māori ki roto i ngā whakahaere a te Karauna, kei, kei raro e putu ana. Ā, and koina hoki te mate, koina hoki te ia o taku pātai ki te Pirimia, nō te mea nāna anō hoki wēnā kōrero. Kua whati te taura here, kua whati ngā herehere e, ā, ā, ki waenganui i te Māori me te Karauna, nā roto i ngā, ngā mahi panoni, ngā mahi, ā, whakarihariha a tēnei kāwanatanga. Ka roa nei rātou i roto i a, ā, i a Oranga Tamariki, kei roto i ngā mahi o te, o ngā whare herehere, ā, wērā atu āhua, ngā mahi pirihimana, ā, te taha ki te hauora, kua aukatingia tātou ki roto i ngā, ngā mahi o te hauora. Wērā atu āhuatanga katoa, ā, me te Tiriti o Waitangi anō hoki. Ngā kaimahi o te motu, kei reira tonu rātou e whakaparahako nei i ngā tini whātorohanga katoa o te iwi Māori. Nō reira, ko te, ko te pātai ia ki a ia, me pēhea rā te whakatikatika i tēnei tūāhuatanga e kore tarea ia te whakautu? Nō reira, ko tāku i te iwi Māori, koutou e whakarongo mai nā, kotahi noa te utu ki a tātou. Me rēhita ki runga i te, i te rārangi Māori, me puta tātou ki te pōti, kia turakina i tēnei, i tēnei kāwanatanga, me whakahokia ko ngā, ngā tūru e whitu o te iwi Māori, mā te Pāti Māori, ki roto i te whare nei, kia turaki i tēnei kāwanatanga, kia waihangatia he kāwana hou. Mārama pū ana e hoa, mārama pū ana tēnā kōrero. Rehita ki te, ki te pōti, ki te rarangi pōti Māori, kia pōti Māori te Māori, mārama pū ana tēnā kōrero. He iwi toi hoki tātou e te rangatira. Hei tā Toi Aotearoa, Creative New Zealand, kei te poro rātou i te hautoru o ā rātou kaimahi kia tutuki ai he momo whakahaere hou. Ka raru rānei ngā toi a te Māori i tēnei whakatau nei kia poroa ēnei kaimahi ki ō whakaaro? Āe, ka tino raruraru. Ko au tētahi o ngā kaimahi tawhito o Creative New Zealand i roto i ngā, ngā tau ko hipa ake. Ko taku pāhi i tērā taima ko Muriwai Ihakara. Eka, anō rā te taniwha o te, o, he, ehara i te taniwha kino nei, engari he taniwha i roto i te ao Māori, i ngā mahi toi a, a, a Muriwai Ihakara. Nō reira, ka hoki atu ngā mahara ki ngā mahi nui e oti nei i a, i a ia, ā, e hei kaihautū mō mātou, ā, ngā kaimahi, ā, i roto i a, i a Toi Aotearoa i tērā taima. Nō reira, ko au tētahi e mōhio ana ki te, ā, ki ngā painga, ā, me ngā, me ngā piki, ā, o taua, o taua tari rā mō tō tātou iwi Māori. Ka roa nei tātou e kuhu ki roto i taua, ā, tari rā hei tauawhi i ō tātou mahi toi. Ā, engari ko ngā mahi toi nei, ehara i te mahi toi noa. Ā, ko tā te iwi Māori ka roa nei e mōhio nei tātou, koina hoki te pātaka iringa kōrero ngā, o ngā, o ngā mā, ā, o, o ā tātou mātua tīpuna, me te mea hoki, ko ngā tangata toi nei, kei a rātou te pae tawhiti mō te aronga o te iwi Māori hei ngā rā e haere ake nei. Nō reira, kia kauaka mā a tātou e mea ana he mahi toi noho, e kāo, kei reira kē ngā tikanga o ā tātou mātua tīpuna. Ka tarea noki te, tātou te haere te tiki ketuketu i roto i te kete kōrero ngā mātua tīpuna, hei tauawhi i a tātou, i tō tātou tirohanga ki te, ki te tātua o te kāhu me tō tātou aronga ki mua. Koinā hoki te mahi a te Pākehā i tōna taenga tuatahi mai ki Aotearoa, ā, e ai ki a, ā, oh, ko wareware au te ingoa o tērā tangata, nāna anō ki a colonisation e, e mea ana ki te, ki te whenua nei, ā, Edward Gibbon Wakefield. Koinā hoki tāna e mea ana, me whawhati i ngā, i ngā, i ngā tangata toi o te iwi Māori nō te mea kei a rātou te mātauranga Māori e pupuri nei, me te mea hoki kei ngā, kei ngā tangata toi, kei ō tātou tangata ringaringa nei, kei a rātou te oranga mō te iwi Māori me tōna tirohanga ki te pae tawhiti, ki te taumata o te moana e wawatatia nei e tātou, e wawatatia nei e ō tātou mātua tīpuna, e koroingo nei mō ā tātou tamariki mokopuna. Koina hoki te pai o ngā mahi toi, e koina hoki taku whawhai ki tēnei kāwanatanga te turaki i ngā kaimahi nō te mea ko te Māori ka, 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 ka hinga i roto i ngā, ngā tūāhuatanga pēnei. Whū, ka mau te wehi e hoa, ka mau te wehi o ngā kōrero i tēnei rā e mihi ana ki a koe. Āe, ka whakahua koe i te ingoa o te Wakefield rā, ū, ko ia tētahi tangata weriweri i te hītori o tēnei whenua. Ka mihi nui ki a koe, me pēnei taku mihi, me pēnei mihi, taku mihi ki a koe, Rāwiri. E te pāpā o Taoaru, te tino toki o te kapa o Raukura, ka mihi atu ki a koe. Tēnā koe, hoa. Kia ora e hoa, kia ora tātou.